Bien avant les conquêtes, bien avant les royaumes, bien avant que l'homme ne grave son histoire dans la pierre, il y avait le souffle, un art ancien, un murmure de la terre, une science sacrée, née dans l'ombre des forêts, dans la lumière du matin, dans la mémoire des arbres. On l'appelait Silambam. Pas un combat, pas un sport, mais une danse, celle du corps en éveil, de l'esprit en silence, du souffle en offrande. Le bâton n'était pas une arme, mais un axe, un centre, un prolongement de l'être. Dans chaque mouvement, une intention. Dans chaque rotation, une invocation. Silambam, c'était l'art de se retrouver dans la tourmente, de canaliser le feu intérieur, de transformer la rage en clarté, de convertir la peur en puissance. Dans les traditions dravidiennes, le guerrier n'était pas celui qui frappait fort, mais celui qui restait debout dans le vent, celui qui marchait sans bruit, celui qui regardait sans juger. Silambam sculptait non seulement le corps, mais le caractère. Il éveillait les nerfs, libérait le souffle, affinait l'intuition. Il ouvrait les chemins invisibles de la conscience. Il enseignait la vigilance, l'équilibre, la non-violence, la maîtrise de soi comme forme ultime de puissance. Et maintenant, alors que le monde s'égare dans le vacarme et l'agitation, alors que les cœurs se dispersent, que les esprits s'enlisent, Silambam revient, pas comme un vestige du passé, mais comme une mémoire vivante, vibrante, intacte, enracinée dans le souffle des anciens. Un chemin oublié qui ressurgit au moment où l'homme en a le plus besoin. Ce n'est pas un retour à la guerre, c'est un appel à la paix, un appel à l'alignement, à la discipline, à la liberté intérieure. Car celui qui connaît son souffle connaît sa force. Celui qui marche dans la maîtrise ne cherche plus à vaincre les autres. Il a déjà vaincu ce qui l'enchaînait à lui-même.